Rong asar atum pen am-e apam along committee kesengpon. Langroi Langjeng along aron re pen lang-ok nep longlelo pura am-e apam along Nijang Karbi Anglong havar hini rong asar atum chingrumpet pen committee kesengpon pado. Inglong arlo kedo arat atum labangso alangroi alangsi lang kejun lapen lang-ok tame kiri ponpon. Lasi kadokave arat atum sitame bangso aroi along blasting, current lapen dawai nangchor peri puta kachiningri pon pado. Jongsi labangso Kiling ahavar lapen Nokbari ahavar along aron re pen lang-ok kenep thekdun longlok tangte sodak pen ingsai ponji lapen adai sitame suri phokep pinangji puta committee atum pen cheparai pon pado. Bangso committee kesengpon along President arpu Borsing Tokbi, VP arpu Borim Timung pen chenglok do-an arpu sitame chepek pon. Lapen aluhi sarpo aman pen Kiling Longri Habe kethe Longsing Hanse tame chetongdunsi ardi pidun. Satgaon pen Digonto Terang nangkelo abirta, Malong News. Chethan ik tha te. Oh, neli men abang ke Borsing Tokbi, lapen ke pini labangso amei along neliphansi meiphu arpu nangpilo. Lapen kopi aputhak si nanglitum pini lapuson a committee kachesengpon iklo? Nelitum labangso committee keseng nangkok alamthe lapu helo. Kedamtang sitame laso langroi along ajahak atum sai kaheno ajoklo la blasting ke-ap, mate bom kapangboplo, lapen ke la current amokha kapasort, lapen ke la dawai kechor. Lason thom akenangsot pensi pini nelitum la rong krepho sose angbong nelitum chepangrum pensi labangso committee sengpon. Lapen labangso nanglitum labangso committee sengdet pen aphi konat an alangroi ansi nanglitum la kebonpo laso aputhak? Nelitum alangroi kaparlopon lake kechengsi dak laso am-e aroi lake kechengsi lapen Amreng lo, lapen ke pu athak damthupo, Amphi. Amphi, lapen ke Amchomar, Dera. Lapen ke Dera Sarpo aroi, la rong roi pho, roi throk. Pilangso aroi ta parlopondetpo, rong roi throk bak dui, nelitum laso kaparlopon. Lapen nanglitum center ko-an lo dak nangtum pini chingrum? Center ke center pho bak dokokpo. Dokok dei. Oh. Center pho dokok. Lapen nanglitum la chesengdet pen aphi komatne abangphu jongsi aron re pen ako lapuson ok kiri dokoklo tangte nanglitum ahin pen kopi puponji? Nelitum labangso aroi along, mate langroi along, la nelitum kemangpon roi throk do, laso roi throk pen kemangpon ateng komatne abangphu jongsi lason dawai nangchordet, lapen ke current nangpasordet, lapen ke bom nangpangbopdet pulo tangte nelitum jurimona abang ke thikpontang do, nelitum suri phokep anke hangdunji, lapen kenep ta nepvekpo. La-ansi thikponlo nelitum. Oh, lapen nanglitum labangso pini amei along kacheparai ke nanglitum roi ko-an lo, lapen rongso rongbot along bangso langroi langjeng do, lahai hui along anta nanglitum bangso amei along cheparai do ma? Labang ke dolo, nelitum lake chengsi lo la am-e aroi lo, Amreng aroi lo, lapen ke dak Amphi, lapen ke Omchomar, Pilangso, oh, Dera. Dera, la langroi so anta nelitum pachorsidet te lapu-an athe nelitum Karbi aron aphrang pen ta kethik do, la chupi, okpru, okpi ahut, lason nelitum kethik do. Halaso ahut abang aru abang, ahiru abang ke chingri-opo, lapen ke a-ok abang longle, lason ketheklongbom, lasi itum aniyom abang ke pivir no dak ya poisi, okpri okpru, beng arme kiri, pine abang ke la itum klempon longji. Badu abang le vang sita, labang longji. Sita la dawai kechor pen, current kesort, lapen ke la bom ke-ap labang ke, itum pen, kamkhidat, kamkhil.